Pangrencana ngingkupang kalih perguruan tinggi sané madué mahasiswa kirangan saking siu diri patut kaselin malih olih pemerintah. Pangrencana puniki kaosahang ngawetuang pikobet anyar, santukan soang-soang perguruan tinggi madué visi misi sané matios-tiosan. Nah, setiap tahun kurang dari 50, tapi sulit. Ketua Yayasan Dwijendra Pusat Denpasar MS Chandra Jaya maosang, pangrencana kalih perguruan tinggi kaingkupang dados siki majanten méweh. Soang-soang perguruan tinggi madué visi misi sané matios-tiosan, punika taler ring pengelolaanipun. Antuk pangrencana ngingkupang dados siki perguruan tinggi sané madué mahasiswa kirangan saking siu diri, kaaptiang mangda kaselehin malih, mawinan nénten ngwetuang pikobet anyar. Harus ada kajian, jadi tidak semudah yang kurang dari 1.000 numerik, nggak mungkin. Saya juga menjajaki dari tahun 2013 ya, ada sekolah yang mahasiswanya setiap tahun kurang dari 50, tapi sulit. Sulit untuk bisa kita pertemukan, karena kan ada dua lembaga di sini. Jadi tentu lembaga yang di merger ini ikut ingin bergabung gitu ya. MS Chandra Jaya ngwewehin, pemerintah sepatutnyané nénten ngingkupang perguruan tinggi, nanging ngamedalang uger-uger sajeroning ngwatesin penerimaan masuk perguruan tinggi negeri antuk nénten makarya kelas ekstensi, mawinan perguruan tinggi swasta nénten kantos kekirangan mahasiswa. Ketut Artaya, Bali TV.